Yes, the club. Go to a party. And everyone told to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, "Do you feel alright?" And I said, "Yes, I feel wonderful tonight." O, di kapremyo kami. Makiabe ka na. Nako. Mapapakanta ngayon si ano, Olaf. Ha? Mapapakanta ngayon. Mapapalaban. Humihina na boses eh. May pa. Ay, sabi ni. Yun nga lang, pag kinausap na tayo, di naman kasagutan. Muji, makipagkumusta ka din. O, palakpakan tayo po eh. Kumusta, Marshall? Opo. Maganda yan naman eh. Kaya po, di ako maganda. Balita kayo po, kumusta na po? Good evening po, kita kayo po, personal, kaya tuwangan ako po sa balita ko po, nadala naman po kasi siguro po, halos 90% o 100% na ning Barangay Palingin, makalbug ya po, ne? Kasi kaya kami po, lumalabas kayo, eh. Siyempre po, sa mga public servant ka, kailangan mo lagi. Di po? Kaya po, hindi po di Mayor Jito Taco, Vice Mayor Peter Nuco, at kaya po ako po kay Sangguniang Bayan. Buri mi po, akayabe na kayo po, at akayatuangan na po. Di po? Dakal po, dakal a salamat kekayu. Sana po, ipapanantabe tamu po at panay tamu po mangayu. Di po? God bless us all po, Councilor Pogi po. Di po? Thank you po, Coach. Next. Sec, sa kay Doc Archie. Councilor Archie Manlapas. Kailangan din, Pogi, Pogi. Mayap a yabak po, mayap at mauran a yabak po kekatamu, ne? Ngeni po, atsu ta pu ngeni, daralan ta pung pagsubuk na naman po. Yearly po, atin pung malyayari makanini. Pero ikami pung manungkulan, manimuna na pu rin kekatamung Governor, Governor Nanay Pineda, Vice Governor Derek Pineda, ampo pu ing kekatamung punung bayan, Mayor Jun Tetangco, Vice Mayor Peter Nuco, ampo na pu rin Councilor, Councilor Allen Dungo, Councilor Pudi, Councilor Paul Nabong pu, tapung atsu kami keni, aramdaman yu nung atin kayu pu kayabe manungkulan. Asahan yu pu, ikami, nanu man pu pagdalan yu, kayabe yu keni pu. Ne pu, e ku ne pu pakaba, balu ku pu, paninayan ta la mu pu rin kekatamung bayan, ne pu. Mangadi tamu pu, misaup-saup tamu, mipapanantabe tamu pu keng makanini pagdalan tang problema. God bless us all pu, and I love you all pu. Dakal pu salamat pu. Okay, thank you very much, Councilor Archie. And of course, Big Soto, ito na yung sanggunian. Councilor Allen Dungo. Opo, thank you po, Sec Glenn, ne. Mayap a abak po, Barangay Palingin, ne po. Pagdala na katamu pung ditak a pandagdag, ne po, food packs, ne po. At pu king Capitol, panung pung Governor Nanay Lilia Pineda, Vice Governor Dennis Delta Pineda, siyempre po, Mayor Jun Tetangco, Vice Mayor Peter Nuco, Kap Darren, ne po. Sec Glenn, at ing kayabe ku pu king Sangguniang Bayan, ne po. Nanu man pung pagsubuk ing dintang pu kekatamu, e tamu pu mawawalan pag-asa, ne po. Ipapanantabe, ipapangadi, at mimingat tamu pu, alagpasan at alagpasan tamu pu iti, ne po. Mimingat tamu pu palagi, e ku ne pu pakakaba, dakal pung dakal a salamat, and God bless us all pu. Okay, thank you. At siyempre naman, DJ, give me some beat. Bibie taya ing kakaluguran tamu. Tunay a kaluguran, tunay a kalasahan, Vice Mayor Peter Nuco. Thank you, thank you, kekatamung tagapagpakilala ni Consul Paul Nabong, ne po. Siyempre, aku muna din, pu, kekatamung barangay. At ing kayang barangay council, of course, ing kekatamung DSWD, ing kekatamung province, ne po. At ing kekatamung pung administrator, Sir Glenn Buntin, palakpakan tamu po. At ing kekatang kayabe, councilor na ning Manila Palit, e ku na pu pakilalang tungkal-tungkal, uling nagsalita na la pu, ne po. At kekayu naman pu, Barangay Paligi, mayap a abak pu! Good morning! Kumusta na ko pu? Yan. So, minsan, e tamu pu apigil ing makanyan a kalamidad. Ing kaya na ning kalikasan, minsan, e tamu balu, ne po. Pero, lagi tamu pung makayanda keta ning tikanini, ne po. Pagsubuk, pero pangkaraniwan ya mu pu yan, alampasan taya pu. At umati at umati ing danum, pakatandanan tamu pu, ne po. Ing bie na pu ing kekatamu, palakuanan pasibayu, ne po. So, ing kekatamu pung provincial governor, Governor Lilia Baby Pineda, ing kekatamung vice governor, ne po, at ing kekatamung board member, Vice Governor Dennis Delta Pineda, ne po. Yapin pu ing relief goods, ne, na pangkanita, ing kekatamung pamilya at ing tamu pung tanggapan, ne po. So, pasalamat tamu pu. Ang kekatamung provincial officials, ne po. At the same time, yaku pu, ne po, ag-advise ku kekayu, mimingat tamu pu. Ne, lalu na reng anak tamu, reng kekatamung pamilya. So, darating pa ing danum kasalukuyan, at pangkanita, safe tamu, safe tamu. Kambe na pu ning kekatamung mayor, Mayor Jun Tetangco, susubukan na pu itang kekatamung seguridad. Ne po, kareng segana-ganang 12 barangay ning balen a Palo. Actually, napun, memie tana keng Barangay Sampaloc, ikayu pung pangadwa, ne po, ikayu pangadwa, uling masipag ya pu ing kapitan tamu, kagad ya pung mamie datus kareng makalbug, ne po. Nung pate-pate ya pu ing kapitan tamu, siguru ala ta pu. Pero ing kapitan tamu, lagi yang atsu, ne po, ing komunikasyun na, lalu-lalu keng disaster, na ning kekatamung, ning kekaming grupu pu, keng MDRRMO, ne po, office, na lagi ya pung bibie update, ne po. So, sabi na mu pu kanyan, datang na pu ring kekatamu pung manungkulan, i Mayor Jun, i Vice Governor Dennis Delta Pineda, ne po. At pangkanita, ipamie na pu ini pung food pack a ini, paksa ini, pangkanita, tanggapan yu na pu, ne po. Mimingat tamu pu. And God bless all, God bless us all pu. Kekayu na. Vice Mayor Peter Dong pu. Thank you po, Vice Mayor. Second, ika nung magkante. Kayu.